Pak dokter, dadah titik, menikah kakak. Ye. Lancar-lancar rezekinya ya Pak ya. Amin. Maka kabel. Pun mungkin tidak kayak pulau mawon untuk Bapak. Ini mau ya. Dan dodanya kalau niku kepengen nyanyi roda kempling ya kesakitan. Oh nggih. Oh jin. Makan dikandani ya, Mbak. Jin Pak. Siap. Nabung titik rebok ngoten lho. Nggih. Kalian Bapak sinten? Dalem menika Ngadi. Pak Ngadi. Betul. Oh jin. Menika bapakipun Pak Peru Sungai. Oh